Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL.gl-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta, nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex, silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara. Teknikkimik ilinniarfik, Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, Nordic Ventures, Salon Maannguaq, Inuit Quality Cloth of Greenland. Avannaata Qimussersuaraa 2023, tassa maani Sisimiuni Oqormiannguup Tasianinngaanniit aallartiffiullunilu naammassisussaq nalunaaqutaq pingasunut aallartittussaq pissangatigalugu inuppassuit maani Oqormiannguup Tasiani tassa isiginnaariaapput aamma qimussit sukkanniuteqataasussat maanna tamakkinnguatsiarput pituuttanut pitugussillutik, tassalu qimussit qulit sukkaniutissapput sumiiffiit Saqqaq, Ilulissat, Sisimiut taakkunani peqataassallutik. Mikkili ingerlaarfissaat qanormita ippa? Ingerlaarfissaat meeqqanut naleqquttorujussuuvoq, imatut ulorianartoqanngilaq, aamma qummukaarujussuarnik ammukajorujussuarnik soqanngilaq. Tappikkumut kangajallariarlutik silamut saattussaapput. 8,5 kilometeriuvoq ingerlaarfissaat isorartussusia. Piffissaq atugassaat qanormita ilimagisinnaavarput? Oqaatigiuminaattuaannartoq taanna. Kisianni atoruminarami, aamma ingerlalluataassaguni aammalu sanngusoornerit, ilaqussinerit allallu pivallaanngippata. Aamma 30 minut sinneqarnavianngilaq siullermik. Aap. Joo. Pissanganassaaq qanoq tulleriinneqarlutik. Tassa. Joo. Tikiussarumaarnersut. Tassa takanna peqataasussat qamutaat pituttoreerlutik. Tassa pituttaramik nunamut Tasersuarmiippugut. Taava qillaralutik allunaasalersuinikuupput aallarfissani. Taava tassa takanna pitussimapput taava aallarluinnalerpata qimmit sukatsinneqarumaartut massakkut eqqissisimakannilaarallarput kisianni aallaliivippata sukarullutik qimmit qiluttut najummatserneq pissanganeq pilerumaarpoq. Minutsimmi quliujunnaarput aallartinnissaannut. Tassa erfalaasut atorlugit aallartitsisoqartarpoq. Assigiinngitsunik pingassunik qalipaateqarput. Imatut højttalerikkut mikrofonikkulluunniit suaartartunik pinnani kisianni erfalasut isigalugit Assigiinngitsunik qalipaateqartut taakku tassa pisarput. Mikil, taakku qanormaa qalipaateqartilerpat? 5 minutsiinnanngorpat erfalasoq aappalaartoq aappaluttoq, taava 3 minutsiinnanngorpat kajortoq seqinniusaaq, taava minutsiinnanngorpat qorsorpaluttoq. Taava tassa taakku siulliit marluk nuissatinneranni arlaat aallartooriataassagaluarput. Tassani angumerisinnaaguniuk tipallattoqarsinnaavoq, kisiannili uuma qorsorpaluttup kivissimalernera minutsi ataasiinnanngortoq aallartoortoqassappat. Tassa tassani taanna aallartoq kingullerpaanngortussaassaaq malittarisassat malillugit. Suu, minutsiuinnartoq taamaalisoqarpat. Suu. Kisiannili 5 minut aaqqissuisullu akulerusisinnaanerat suli unammineq aallartinngimmat 5 minutsit iluanni aallartoortoqassappat taava uani Pituffianut uterteqqasuarneqarnissaanut taanna sukkanerpaaq atorlugu pisussaassaaq, kisianni illit oqarnertut minutsiuinnarsimappat taava tassani akulerunnissaq aamma nalinginnaasumik qimmit kalussalereertarmata. Aap. Qimugullutik aallarusullutik taava tassani tassa nalernikuuarput tassani illersorfeqanngitsoq allat qimussit akunerserneqannginnissaallu aamma sianigineq eqqaamasariaqaratsigu. Aap. Taavali aallariartoq ataasiinnaanani marluusimappata assersuutigalugu taava siulliulluni aallariartoq taava kingullerpaanngortinneqassaaq, tulliulluni aallariartoq kingullerpaaq tullinngortinneqassaaq. Taava tassa ingerlaarfissaat taama qivialaartussaassavarput, tassa 8,9 kilometerit missiliorlugu ingerlaartussaapput. Mikkilip oqarneratut imatut majoqqarnik annertuunik aqqusaagassaqanngilaq, aajuna titartaganngorlugu takusinnaavarput. Tassa una Tasersuaq aallartiffiat Oqummiannguup Tasia taanna. Tassa aallartiffigissavaat tassanngaanniit pukkit portunngitsoq, imatut portorujussuanngilaq, majoqqarujussuunngilaq, kisianni nunamut qaqigallartussaapput. Tassuunaarsinnarlutik taava tassa tatsimut tullermut aamma aqqaqqissapput, taamaattumik aqqutaat manissuinnapajaajuvoq, taamaallaalli Kajallagukkiartorfimmi aana takusinnaavarput, Kajallaguffik aamma isumannaappoq imatut eqqarsaatigalugu kajallareersut allanit naapitsillutik kajallalersunut imatut imminnut naapillutik ilaquttoorsinnaanissaat taanna ulorianarunnaarlugu imatut ernumanarunnaarlugu aaqqiisoqarnikuuvoq, taamaalilluni nerersuutingaatsiartussaapput ingerlaartussat. Taava tassa maannakkut qimmit suli eqqissisimakannilaarallarput. Taava taakkua qimmit eqqissisimakannerneranni peqataasussat aqqi maanna taajupallalaarsinnaavagut. Tassa aalajangersimasumik normoqartiterput. Normu etsimik normulik tassaavoq Ina Ruth Eriksen Nielsen Saqqaq, Karl Kristiansen Sisimiut normu tojuvoq, Kali Tobiassen Ilulissat normu tremik normoqarpoq, Minik Ingemann Sisimiuninngaanneersoq normu firemik normoqarpoq, kiisalu Kaapa Petersen Ilulissat normu femmimik normoqarpoq, Jan Jensen Saqqaminngaanneersoq normu seksimik normoqarpoq, Kaapa Petersen Geisler Sisimiut normu syvimik normoqarpoq, Kuannia Christensen Sisimiut normu ottemik normoqarpoq, kiisalu Nico Johansen Kajusen Sisimiut normu niuvoq, aamma Sisimiuninngaanneersoq Uno Borup normu 10-mik normoqarluni. Tassa taakkuupput ukioq manna Avannaata Qimussersuaraani unammeqataasussat. Tassa taakku borgmesterip kajortoq, aappalaartoq, erfalasoq, seqinniusaaq nittarnikuuaa aammalu kujataatungaanut saarulliit meeqqat qimussersuattut illersuisuata. Tassa minutsit pingasuinnarput. Tassa erfalasoq sungaartoq nuisinneqareerpoq. Taava tassa taanna aqqarpat tulliullugu nuisatinneqalertussaq tassaavoq erfalasoq qorsummik qalipaatilik. Tassa taanna nuisinneqarpat arlaat aallariartuussagaluaruni tassa taanna uteriarnissamut angumersisinnaajunnaassaaq. Kisianni qimmit takanna eqqissisimaqaat imatut aallariartoortoqarnissaa tassa ilimananngilluinnarpoq massakkut. takusinnaasavut malillugit aamma arlalinnik ikiorteqartiterput ukua sukkaniuteqataasussat. Qularnanngitsumik. Tassa erfalasut qiviaraanni, erfalasut nakangalluinnarput. Anoreqanngilaq. Silagissuup ataani. Qimussimik sukkaniunneq pisussanngorpoq. 8,9 kilometer missiliorlugu sukkaniuttussaagamik takussavarput qanoq sivisutigisumik piffissaq ingerlajumaarnersoq. Tassami nalunartuaannarpoq qimussertoqartillugu sukkaniukkaanni sukkaniutinngikkaanniluunniit qimmit sangoraataarsinnaapput, arlaatigut pisoqariataarsinnaasarpoq taamaattumik. Tassa taaka erfalasoq qorsuk amuneqarpoq. Tassa minutsi ataasiujunnaarpoq Avannaata Qimussersuaraata ukioq manna aallartinnissaanut. Qimmit pituutaat sukatsinneqarput, inuit illersuisut tamassa tassa nillialerput, qimmit pituutaat sukapput, sukasaallutik qimmit saavini, qimmit pituutaat sukarutsitertippaat tassalu qilerussaarsisussat qimussertussallu tassa taakku piareersimaannartussaapput, qimussersuaaqqat uku qorsornik aaqqanngitsunik qalipaateqatigiinnik normorput. Niviarsiarartaat Iina avannarlersaavoq, tassa uangaanniit saamerliulluni isigisatsinninngaanniit, taava qaninnersaalluni nummer 10 Uno Borup Sisimiuninngaanneersoq. Kujallersaalluni tassa aallarput. Qiterleq aallarluataartorujussuuvoq. Tamarmik ajunngitsumik aallarput. Taamaallaat qimmit ataaseq pituuttap tunuannut, naparissanut akimmilaarluni inissisimasoq. Takusinnaanngilara kina aallarluarnersaanersoq. Niviarsiarartaat taava aamma aallarluataartupilorujussuuvoq. Marluk soorlu ukua sanngutsinngujoortut sinneri illanernut tassunga taama oqummiannguup tasiatigut taakunga nunamut qaqqikkiartorfissaminnut ingerlaarput, ataaseq sannguttooqqavoq. Sinneri qulingiluat tassa katiguffissap tungaanut taaka ingerlaarput, taava qanilliimileriarpata takusinnaalerumaarpugut. Mikkeli, illit qinngutilissaravit nummer 12 siuartuniinnerpat? Startnummer 5-imi tassa Kaapa Petersen, Ilulissat. Aap. Taanna siulliuvoq, kisianni nummer 7, nummer 11, taavalu aamma niviarsiarartaalu avannarliulaarluni taaka ingerlalluataartupilussuuvoq aamma. Kaapa Petersen, Ilulissat, taava nummer 7, Kaapa Petersen, Geisler, Sisimiut, taavalu Ina Ruth Eriksen Nielsen, Saqqaminngaanneersoq, taakku pingasuullutik aallarluataarpasipput takusinnaasavut malillugit. Una startnummer 3, Kali Tobiassen, taanna aallarnerlulaarluni avannamulaariarluni massakkut taanna malippai. Suu, taanna sannguttoraluarsinnaarluni iluamik aallarmat isiginnaartut aamma nuannaattallutik aamma nillerrassutigivaat. Tassalu maannakkut aajukua ingerlaarput, siulliit taaka, siulleq taaka qaqqeriikatappoq. Aamma kittoraatilaarsimavoq taaka. Suu. Tulliusoq taava una trio niviarsiarartaat Ina Ruth Eriksen kisianni soorlu nummer 2 saneqqunniarsaraanni sanilerippasipput aamma Uno Borup aamma aallarluarami. Aap. Nummer 4-tut inissisimasoq soorlu. Uani kujallerpaanikuugami startnummer 10, Uno Borup. Niviarsiarartaat siorna nummer 2-nikuuvoq. Suu. Qasigiannguani Avannaata Qimussersuaraa pimmat. Suu, massakkut tarrilernermi soorlu nummer 2-tut aamma inissereersoq. Kisianni tassa Kali Tobiassen ilaanni aamma malilluartorujussuuaa qujanartumik sanngussaaniinnerani. Aana malinnilluataartorujussuuvoq. Tassa siulliit takusavut malillugit. Kaapa Petersen, Ilulissat, startnummer 5. Taanna siulliunnguatsiarpoq takusinnaasumik malillugit, taava maliinnavillugu Kaapa Petersen Geisler Sisimiuninngaanneersoq startnummer 7-imik normoqarluni aallartoq taanna malinnippoq, kisiannili Iinarut Eriksen Nielsenilu Kaapa Petersen Geislerilu imminnut qanittuararsuullutik ingerlapput. Taamaattumik qanorluunniit suli pisoqariaannaavoq. Taava aamma nakkutilliisut ilisimatikkumaarpaatigut, nakkutilliisut inissisimaffiat saneqqussorneqareeriarpat taava tassa takusinnaalerumaarparput qanoq tulleriinneqarlutik ingerlanersut. Tassa aajuna inuppassuit maani Sisimiuni Oqummiannguup Tasiani isiginnaarrapput. Taava tassa ingerlammersulaatsiareerpata assiliivik tulleq qanillisussaavaat, aamma qanillingaatsiarlugit takusinnaasussaavugut. Maannakkut tassa nunakkoorlutik itivitassaat annertunngilaq, taava tassanngaanniit tassa ingerlaalaariarlutik. Nerrallaaffissaminnut tasersuakkooriarlutik. Nerrallaaffissaminnut ingerlajumaarput. Assiliiviup tulliup takunnissinnaalernissaata tungaanut ingerlaarfiat takuteqqilaartuugutsigu. Tassa Oqummiannguup Tasianinngaanniit aallarput. Tassa aajuna taseq taava sukkaqingamik ingerlatiinnaasavik taakkua tatsip uuma isuata tungaanut pipput. Assut qaqipallattorujussuupput, minutserpassuunngillat taakkua nunamut qaqinerat. Taava nunakkuutsiariarlutik. Taava tatsimut aqqaqqissapput, tatsimut tullermut. Taava tassanngaanniit tassa nerrallaaffissaminnut ingerlasussaassallutik. Kisianni tamarmik quliullutik illinernut pipput, taanna aallarnerliulaaleraluartoq Kaapa Tobiasseniunnguatsiarpoq Ilulissaninngaanneersoq. Kali. Kali Tobiasseniunnguatsiarpoq Ilulissaninngaanneersoq. Sanguttoorluni kisianni aamma pikkoreqaaq taamani sanguttoortikkaluarluni nammineerluni qimmini siumut saatippai. Kali taatsialeraluarpoq qimmersiginaq kisianni. Suu, tassa ukioqqortunngikkaluarluni qimussallaqqippoq aamma qimmit qimuguttut ingerlarsorusuttut. Taakku imaasiallaannaq unitsitassaaneq ajoramik taamatut isiginnaartut aamma nillillattaaleraluarput. Uloriasullutik. Uloriasullutik arlaatigut pisoqariataassanasoralugu, kisianni qujanartumik tassa annerusumik perlasinani illinernut pivoq aamma ilani malilluataarpasittorujussuuai. Suu. Kali Tobiassen eqqartornerani aamma ilanngullugu eqqaanngitsuugassaanngilaq Kalip ataataa arfininngorpat avannaaneq qimussersuani sukkaniuttunut aamma ilaasussaavoq. Christian Tobiassen, suu. Aap. Pissanganassapput aamma taakku. Tassa ilanngullugu oqaluttuarisinnaavarput ullaap tungaa maani aallakaatitsigussatsinni piareersarnitsinni avannaaneq qimussersuani arfininngorpat unammeqataasussat naggataamik sukkaniuffissartik misileraaffigivaat. Qimmitik aallarfissamut pituttorsinnarlugit aallartikkaangamikkit ila sukkasaqaat. Qimmerissorpassuit qimussit 33 arfininngorpat avannaaneq qimussersuani sukkaniuteqataasussaapput, taavalu tassa aajukua qimussit qulit avannaaneq qimussersuaraanni ukioq manna unammeqataapput. Sumiiffii peqataatitaqartut tassaallutik Saqqaq, Ilulissat aamma Sisimiut. Taava tassa immaqa erininarsorujussuanngitsoq. Kaajallaguffiussamut qanilliartulereersimassagunarsipput. Aamma tullianik nueqqikkunik qanoq tulleriinneqarlutik ingerlajumaarnerat pissanganaarumaarpoq. Tassa aamma Avannaata Qimussersuaraani aamma qimmit atorneqarsinnaasut amerlassusaat malittarisassaqartinneqarpoq Mikkili. Suu, tassa tallimat amerlanerpaamik. Suu. Suu. Tallimaqusiinnarlutik aallagaagamik taakkua tassa. Aamma allarluataaqaat, sukkaqaat, oqummiannguup tasia pitsianngitsoq, minutserpassuunngitsut atorlugit naallugu nunamut qaqinikuupput. Suu. Tassa aamma meeqqat qimussersuaraat 2013-imi aallartinnikuugami siullermeerluni tassa imaappoq qulinngortorsiorpoq aamma meeqqat qimussersuaraat ukioq manna. Aap. Qulissaanut unammissutaavoq. Tassa siullerooq kaajallaguffimmut pereersimavoq. Ilisimatinneqarumaarpugut kina siuartuugallarnersoq. Aap, ataatsimik uniinnartoqarsimavoq, qimusserup ataaseq nuivoq uniinnartoq. Qaqortunik qimmilik kinannguunerpoq utiinnarsimavoq. Siulleq Kaajallaguffimminngaanniit. Kaajallaatereernikuuvoq siulleq. Tassa ilisimatinneqangaalissagunarsivugut. Qanoq tulleriinneqarlutik utimut ingerlaarnersut. Tassa qimussi ataaseq uniinnarpoq sinnerili qulingiluat, tassa maannakkut sukkaniuffimmi ingerlaarput. Qimmit qaqortut. Aap. Suli nummua naperiaanitta taanna. Aammalu vestianitta una sanninnginnami uagutsinnik. Sannersuleriarpat takusinnaalersuarput normu qassinnguunersoq. Normu 9, normu 9. Tassa normu 9 tassaavoq Nico Johansen Kajusen Sisimiuninngaanneersoq. Uniinnarpoq. Utimut allajaarsimagami. Sinnerili qulingiluat tassa aqqutaa tamaat ingerlaarfigissallugu tamassa ingerlaarput. Aamma kaajallereertitersimassapput. Kisianni tassa erinaarserianngitsoq. Ingerlaarfissamik naammassinnissimanngikkaluartoq nuannersumik tikilluaqquaat. Suu. Takanna. Torrak. Tassa pingaarnerpaajuaannarpoq annerfiunani. Suu. Aamma arlaatigut perlataarfiunani unammisinnerup ukua meeqqat meeraagamik imminut illersornissaat soorunami killeqarnerujussuusarpoq inersimasuninngaanniit. Suu, tassa inersimasunut piumasaqaat taakkua sakkortunerusarput nioqqusaanngillalluunniimmi inersimasut sukkaniukkaangamik ajornartorsiulivittoqartinnagu. Suu, sangusuuissunngikkunik. Suu. Kisianni tassa ilimanarpoq. Tassa tamarmik qimussit sukkaniuteqataasut kaajallaguffik-kooreerput ukua kinguleruttut, qulingiluat ingerlaarfik tamakkerlugu ingerlaartut tassa apuussortut, maannaminngaanniit apuussortut tassa taakkuussapput ingerlaarfik tamaat, ingerlaarfissaq tamaat ingerlaffigereerlugu apuussortussat aamma tassa erinarserianngitsoq. Maanga Qummiannguup Tasianut appakaallutik. Tikisartulerumaarput. Assorujussuaq 8,9 kilometeriusut eqqarsaatigigaanni maanna aallarnerminngaanniit minutsit 16-it ingerlareersimalerput. Piffissaq taama sivikitsigisoq atorlugu utimut tamarmik saareersimagamik ajunngitsumik aamma ingerlasimallutik. Taamaattumik ukua meeqqat sukkaniuteqataasut ingerlaarluataarsimaqaat. Tassa aajukua siulliit nunakkoorlutik tatsimut aqqarluinnalerput. Qimmiinnaat, qimmeersiutit marluk. Inuttaqanngitsut marluk. Aap. Tamarmik ukua inuttaqanngillat, ajoraluartumik inuttannguit katataasimapput. Ukua qimussit tikikkiartortut siulliit marluk. Immaqa nakkutittussat taaka. Ukua qimmit tiguaat snescooterinut ornipallassimagamikkit. Kisianni tassa tullii aamma maanga Oqummiannguup Tasianut nuioraliivipput. Ukua snescooterit ajoqutaanialissapput, maanga illerni peertariaqavippaat. Suu tassa qimussit arlaata qalusooriataassagaluarpagit taakku inuttaata snescooterit ornippai. Taamaalilluni illuapallattussaassaaq kisianni erinarserianngitsoq tassa qimussit inuttaqartut nuisussaassapput ukua qamutit tikikkiartortut, qimmeersiutit tikikkiartortut, kiap qimmeerisimanerai takusinnaanngilarput. Snescooterit taakku ikiukkiartornikuusut illuapallareerput. Qamutit kinngusimagamik. Suu. Nummer ersinngilaq. Aa, ukua tassa inuttallit marluk siulliit nuipput. Kaapa Petersenip siullinnguaraluartoq qimmii. Aap. Taaka tassa Oqummiannguup Tasianut Avannaata Qimussersuanngorniuttut. Avannaata Qimussersuaraanngorniuttut naligiittupilorujorujussuullutik taaka tikisartoriartornialerput, sanileriipput, pissanganaqisumik tassa tikisartussapput. Kina ajugaasuumaarnersoq suli nalunarluinnarpoq. Mikkili aamma tullii allat tassa nuioralereerput, qanilliimeriarpata normui takusinnaalissagunarsivagut. Siulliup una siuaraannguaraarpoq, suami tulliata ungasinngilaa. Suu tassa sanileriingajaqqallutik Oqummiannguup Tasianut aqqaakkamik. Taava tassa takusinnaalerutsigu qanoq normoqarnersoq una siulliusoq. Oqaatigisinnaalerumaarparput tullialumi aamma imminnut ungasorujussuanngillat normu 2 4-lu. Tassa qanorluunniit pisoqariaannaapput aamma tulliuttut taakku. Kisianni una siulliusoq normu 2-usorlu imminnut qanittuararsuullutik Oqummiannguup Tasianut aqqaramik, kisianni tassa maannakkut qanillilluinnarput. Mikkilip erniinnannguaq takusinnaalissavaa normu qassiulluni. Normu qassimik normulik tikikkiartornersoq. Talini kivippai. Normu qassi. Tassalu Sisimiuninngaanneersoq Uno Borup. Uno Borup, jaap, normu 10. Tikippoq, taava tulliulluni tikikkiartortoq. Normu 7, start nummer 7. Start nummer 7, tassaasoq Kaapa Petersen Geisler, Sisimiut. Sisimiormiu Uno Borup Avannaata Qimussersuaraanngorpoq, normu 2-nngorluni Kaapa Petersen Geisler aamma Sisimiuninngaanneersoq. Taaka tassa tulleriiginnarlutik normu 3, 4, 5-ilu aamma. Aana taanna aallarnerluni Kali Tobias normu 3-nngorsimavoq. Kali Tobias, assa. Angujartupallassimavai. Kali Tobiasen normu 3-nngorluni apuuppoq. Una tassa niviarsiarannguup taassuma ataataa Ina Ruth Eriksenip. Aap. Qimmiittoq. Taava tulliuttoq aajuna. Illuanut katassimagamiuk. Normuni. Uagut tungatsinniittoq normu ersinnginnami. Tungujortunik qamutilik. Normua pissarsiarinngitsoorparput. Aamma anaalla. Normu 2-mi normulik aamma tikippoq. Tassa Karl Christiansen, Sisimiut. Taava aamma tikippoq normu 6-imi normulik. Tassaasoq Jan Jensen, Saqqaminngaanneersoq. Aap. Tassa taamaalillutik tikittussat tamakkinnguatsiarput ilaa. Nuannarineqaqaat. Tulleriinneri taagorsinnaagaluarumaarpagut kisianni siulliit pingasut kikkuunersut paasinarsivoq. Uno Borup Sisimiuninngaanneersoq ajugaavoq. Normu 2-nngorluni Kaapa Petersen Geisler Sisimiuninngaanneersoq. Kiisalu Kali Tobiassen Ilulissaninngaanneersoq normu 3-nngorluni. Suu una taava firerluni tikittoq oqarnittut normua uagutsinnut samminnginnami. Aap. Taanna. Qimmersernikut inuttannguit neriunnaqaaq annersimassanngitsut annertunerusumik. Suu. Kataasimasannguit taakku. Tassa taamaasilluni Avannaata Qimussersuaraa 2023 naammassivoq ajugaasuulluni Uno Borup Sisimiuninngaanneersoq normu 2-nngorluni. Kaapa Petersen Geisler Sisimiuninngaanneersoq normu 3-nngorluni, Kali Tobiassen Ilulissaninngaanneersoq. Tassa suli kalerriutigineqanngilaq ukua qimmeersiutit marluk tikittut kikkut inuttarineraat, inuttannguit aamma neriuppugut annerusumik perlasinatik tassa maanga illoqarfimmut apuunneqarumaartut. Taamaasillutik tassa Avannaata Qimussersuaraa 2023 malinnaaffigereerparput. Unnugu Taseralimmi Avannaata Qimussersuaraanut peqataasut akissaritigineqartussaapput, tassanilu aamma qanoq tulleriinneqarlutik apuussorsimanerat aamma nalunaarutigineqartussaalluni. Taamaasilluta ualimanna Avannaata Qimussersuaraanit toqqaannartumik aallakaatitsinerput naammassivarput. Arfininngorpat Avannaata Qimussersua ingerlanneqalerpat tassani ataatsip qeqqaninngaanniit aallakaatitsinerput aallartissaaq. Aqagulu Illeq maani Oqummiannguup Tasianit aamma aallakaatikkumaarlutigu arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit. Ullumikkut qujavugut Mikkili. Ilumut uagut qujavugut. Teknikkimik ilinniarfik Arctic Umiaq Line, Greenland Water Bank, Nordic Ventures, Salon Maannguaq, Inuit Quality Cloth of Greenland. Sarfaq Ittummut tikilluaqqunissat qilanaaraarput. AUL GL-imi bilitsisigit. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Uanga Antuut pinngortitaq nukissamik aallerfigisarpara. Uanga Nitta nunatta pinngortitaa avatangiiseralugu inuunissara pinngortitaraara. Uanga Alex silami aneerlunga pinnguarlunga nuannaraara.